أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Шен асхьабаш, цаьрца хилла йолуш йолу юкъаметтиг цуьнан юьйцуш, вайн элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна ялсаманца кхаъ баккхар дукха дезаш вара иза. Шен асхьабаш везниг а, и шен бисина болу асхьабаш юкъахь а, иза веза хоуьйтуш, цуьнан меттиг бовзуьйтуш вара иза. Абу Муса ал-АшӀари бохуш волу сахьабичо боху, ша ламаз ийцира ша цхьана дийнахь, хаза эца ма-дезза ламаз а эцна, хаза я ма-езза цӀано а йина, ша элира боху оцу дийнахь: «لألزمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأكونن معه في هذا اليوم». Тахана Делан элчанна улле дӀавер ма вац ша, дерриге а де, Делан элчанна юххехь доккхур ма ду ша, цунах дӀакъаьстар ма вац ша аьлла, иштта чӀагӀо а йина, хаза шен яйеза цӀано а йина, хаза шен ламаз а эцна, араэттира ша боху оцу Абу Муса ал-АшӀарис. فجاء المسجد فسأل عن النبي, маьждиге хьавеара ша, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мичахь ву те аьлла, хаьттира ша цу чохь болчу асхьабашка. Цара элира: «خرج», хӀинца араваьлла иза. «ووجه هاهنا», иштта хӀоллакхахула дӀавахара хьуна иза аьлла, тӀаккха вукхара элира боху. «فخرجت على إثره أسأل عنه», иштта и ваханчу агӀор Делан элча гиний шуна, Делан элча гиний шуна бохуш, иштта хьавахана хӀокху дехьа велира хьуна бохуш, и хоьттуш, Делан элчанна тӀаьхьа дӀавахара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «حتى دخل بئر أريس» олуш хилла йолуш йолу цхьа гӀу хилла оцу заманчохь. Тахана хаза го бина ларъеш лаьтташ ю и гӀу. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта гонахьа хурманаш а долуш, тӀаккха хурманаш а йолуш, хаза дитташ а долуш, шен чохь хаза мала шийла хи а долуш, иштта и юккъехь и гӀу йолуш, цхьана сахьабичун меттиг хилла иза. Ткъа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцциге вахана хилла, цунна тӀаьхьа дӀавахара ша. И Арис олуш хилла йолуш йолу и гӀу муха гӀу ю аьлча, иштта вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цунна дукха езаш, цу чохь долуш долу хи малар, цигахь Ӏуьнда гӀеххьар дукха дезаш хилла цунна. Къуба олуш хилла йолуш йолу меттиган гена йоццуш меттиг ю иза. Иштта меттиг ю иза, иштта гӀу ю иза. Ӏусман, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мугӀар, Абу Бакарс лелийна иза, цул тӀаьхьа Ӏумарс лелийна иза, цул тӀаьхьа Ӏусманс лелийна иза. Ткъа Ӏусманан кӀелгара охьа а доьжна, оцу гӀу чу доьжна и мугӀар, цул тӀаьхьа кара а ца дина иза. Иштта Арис олуш хилла йолуш гӀу ю иза. «فجلست عند الباب», юха неӀаре охьахиира ша боху. Иштта неӀ яра иза, цхьа екъа дечигех йина неӀ яра иза. Ткъа Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламазан цӀано ян вахана вара, и цу чуьра аравелира, тӀаккха цо ша ламаз ийцира Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан элчанна тӀе вахара ша. Ткъа Делан элчанна тӀе вахча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча вара, оцу гӀу чу йоккха иштта гӀу хилла иза, тӀехула хьалдолуш хи а долуш. Оцу гӀу чу шен ши ког берзина а баьккхина, юккъе цхьана йисте охьа а хиъна, ши ког оцу чу а биллина, шийла хи чу. Иштта хиъна Ӏаш вара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «فسلمت عليه ثم انصرفت». Ша Делан элчанна тӀе а вахана, цига могуш-паргӀат ваккхуш, салам луш, иштта тӀебохбира ша, цул тӀаьхьа оцу уллера ара а ваьлла, неӀаре вахара ша. Ша элира: «Тахана Делан элчанна неӀ Ӏалашйийр ю-кх ша», аьлла. Делан элчанна тӀе вогӀург, воьдург а, тӀаккха иштта и ларвеш, неӀарехь хир ву ша аьлла. Дукха хан ца елира, Абу Бакр Сиддикъ веара. Цо неӀ туьйхира, ша элира: «Мила ву?» аьлла, неӀарехь ву. Абу Бакр: «Ша ма ву», элира. «Собар делахь, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо веаний хаийталахь», аьлла, Делан элчанна тӀе вахара. ТӀе а вахана, Делан элча иштта Абу Бакр ма ву веана, неӀ йоьллий ша цунна. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ائذن له وبشره بالجنة», неӀ хьайелла цунна, чу ваийта иза, бакъо ло цунна чу вала, ялсаманен кхаъ баккха цунна. «فأقبلت حتى قلت لأبي بكر: ادخل ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبشرك بالجنة». ТӀаккха ша неӀаре дӀаведа вахана, тӀаккха Абу Бакр элира: «ХӀай Абу Бакр, хьан чу валалахьний, чу вала боху хьоьга Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманенца хьуна кхаъ баккха боху шега». Абу Бакр Сиддикъ, алхьамдулиллахӀ бохуш, воккхавуьйсуш чу вахара. И чу вахана, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши ког берзийна, шийла хи чу ши ког биллина Ӏаш ву, берзина ши ког. Иштта хи ловзош. Абу Бакр Сиддикъ цуьнан бахьа агӀор охьахиира. Цо диннарг деш, шен ши ког берзина а баьккхина, оцу шийла хи чу а биллина, иштта и шиъ дӀатарвелира цунна. Улле охьахиъна иза. Цул тӀаьхьа юха ша и неӀаре вахана, неӀарехь хиъна Ӏаш вара ша. Ша аравалале ламаз а эцна, иштта ша санна, иштта Делан элча волчу ваха, иштта цхьа дикачу балхана аравала нийят долуш, шен цӀахь шен ваша а витина, араваьлла вара ша баха. ХӀинца чу веа веанчун Делан элча кхаъ баккха волавелча, шен ваша вогӀур вац те хӀокхе аьлла. Цуьнан неӀ оьллуш Делан элча цуьнан кхаъ боккхуш, шен ваша вогӀур вац те бохуш, сатуьйсуш вара ша. Ша элира, хӀинца шен ваша ву ламаз а эцна, иштта Делан элчанна тӀекхача лаьаш. АллахӀ Дала дика бохкина хир бац те цуьнан, я хӀокху хьан вогӀур вац те Делан элча цуьнан кхаъ боккхур бара-кх аьлла, иштта сатуьйсуш ша а волуш, жимма хан яьлла юха неӀ тӀевелира. Ша элира, мила ву неӀарехь верг? Вукхо элира, Ӏумар бин Хаттаб ву аьлла. ТӀаккха ша элира, жима собар делахь, Делан элчане, хьо веаний хоуьйту ша аьлла, неӀ ларъеш дӀахӀоьттина ву аьлла. Дика ду, хаийта аьлла, иштта тӀевахара ша Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга салам делла ша элира, хӀай Делан элча, Ӏумар бин Хаттаб ву-кх ша чу вайта бохуш неӀ етта ша. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иъзан лаху, чу вайта Ӏумар, ва башширху бил жаннати, ялсаманца кхаъ баккхахьа цунна аьлла. Фажиъту факъулту удхул ва башшарака Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бил жаннати. ТӀаккха неӀаре вахана ша элира, хӀай Ӏумар, чу вала боху хьоьга Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманца кхаъ баккха бохуш. Фахьамидаллах, алхьамдулиллах бохуш хастам беш Ӏумар чу вахара. Чу а вахана, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ а вахий Ӏаш, Абу Бакр Сиддикъ ву, иза хи чу вугуш баьхкина Ӏаш вара, шу ма-аллара. ТӀаккха Ӏумар ван а веана, Абу Бакр Сиддикъ волчу агӀора, охьа а хиъна, иштта шен ши ког берзана а баьккхина, цхьалха а баьккхина, оцу хи чу а биллина, иштта охьахиъна кхо улле. Юха ша ладоьгӀуш Ӏаш вара, шен ваша вогӀур вац те хӀокхе бохуш, кхаъ баккхийта вала ялсаманенца. Юха цул тӀаьхьа хан елира, жима хан яьлча, неӀ туьйхира, мила ву элира, Ӏусман ву аьлла. Собар делахь, ша Делан элчанна пурба доьху хьуна аьлла, ша Делан элчанна тӀе вахара, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Ӏусман ву веана. Вайн элчано элира, иъзан лаху ва башширху бил жаннати, иштта бакъо ло цунна, чу ваийтахь, ялсаманенца кхаъ баккхийтахь, Ӏала балван тусибуху, цунна тӀе Ӏиттар болуш болу баланашца цхьаьна ялсаманенца кхаъ баккхахьа цунна аьлла. Ша аравелира, неӀаре вахана ша элира, чу вала боху хьоьга Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманенца кхаъ баккха боху хьоьга, хьуна тӀе Ӏиттар болуш болу баланашца цхьаьна аьлла. ТӀаккха Ӏусман, алхьамдулиллах аьлла, хастам бина, чу велира иза. ТӀаккха и чу ваьллачу хенахь, гӀуна цхьана агӀора, Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бакъ агӀор хиъна Ӏаш, Абу Бакр Сиддикъ ву, цуьнан сехьа хиъна Ӏаш, Абу Бакр бакъ агӀор хиъна Ӏаш, тӀаккха Ӏумар хилча, эццахь агӀор охьа меттиг а ца хилла, дуьхьал агӀонахьа, дашам санна, ши ког оцу хи чу а биллина, охьахиъна иза. Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна кхаъ баккхар дукха дезаш, царна хазахетар дар дукха дезаш хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хьадисангахь болуш болу пайданаш, пайда хӀун бу хьуна вайна аьлча, فيه جواز الثناء على الإنسان في وجهه إذا أمنت عليه الفتنة والإعجاب ونحوه. Нагахь санна и стаг ша-шех тамаш бина, ша-шех цецваьлла, фитне вужур волуш вацахь, и рияъ вер волуш вацахь, и стаг хаза нехан санна ийман долуш валахь, цуьнан хезаш хьаставарх мегаш хилар иза гойту аьлча, Абу Бакрна кхаъ баьккхина, Ӏумарна кхаъ баьккхина, Ӏусманна кхаъ баьккхина, уьш шайн догӀмаш тӀехь Ӏехалур болуш нах болу дела, цаьргахь долчу ийманна иштта хьастийна цо уьш. Иштта хьадисангахь дозалла ду Абу Бакр Сиддикъна, Ӏумарна, Ӏусманна, уьш ялсаман охӀлан хилар тӀе нисбо. Иштта дозалла ду Абу Муса ал-АшӀари олуш волу, неӀ ларъеш хилла волуш волу сахьаби, цуьнан дукха дозалла ду цигахь, хӀунда аьлча цуьнан маттехула оцу везачу кхаа сахьабина кхаъ баьккхина. Цуьнан дукха дозалла ду цигахь. Иштта оцу хьадисангахь доккха муӀжизат ду вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча Ӏусман хьокъехь, Ӏусманийн цхьацца фитнаш тӀе Ӏиттаделла, Ӏусманийн цхьацца баланаш тӀе Ӏитталуш хилар вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалххе хиндерг гучудаьккхина дела. Дала цунна делла муӀжизаташех, тамашийна долчу, вайна ца кхочуш хила долуш хӀуманашех цхьа хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Вайн элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ, и шина шарахь иштта мел лаьттина, шина шарахь, эха шарахь лаьттинчул, цул тӀаьхьа Ӏумар веана, Ӏумар веха лаьттина, цул тӀаьхьа Ӏусман веана, Ӏусман веанчу хенахь иза дикка лаьттина, делахь тӀаьхьара замангахь, и тӀаьхьа тӀебогӀуш хилла болуш болу нах, асхьабаш кӀезиг хилла, тӀаьхьа тӀебогӀуш хилла болуш болу нах, церан фитнаш, тӀаккха иза юкъа йолу жуьгташа лелош хилла долуш долу фитнаш, тӀаккха иза ша дерриг хӀумано, тӀаккха эццахь дуккха фитна а хилла, и шен хӀусамехь вийна иза. Асхьабаш юкъа, тӀаккха бу асхьабаш бац, до Мисре хьабаьхкина болуш болу наха, цара цхьа фитна дина, тӀаккха и сагахь дӀакхелхина иза. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 30 шо герга, я кхин дукха хила йолчу хенахь тӀаьхьа хин долуш долу хӀума, шена тӀе а Ӏотталун болуш болу баланаш сийцхьана ялсаманенца кхаъ баьккхина аьлларг, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан муӀжизат ду иза. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна кхаьънаш бохуш, кхечу хьадисангахь а юкъавалийна ву и кхо сахьаби. Масалан, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Абу Бакр фил джаннати», Абу Бакр ялсаманен чохь ву, ялсаманин охӀланах ву иза, Дала гечдина ву иза. «Ва Ӏумар фил джаннати», Ӏумар ялсаманин охӀланах ву, «ва Ӏусман фил джаннати» ву, «ва Ӏали фил джаннати» чохь ву, ТӀалхьат ву, «ва Зубайр ву, Ӏаввам кӀант, ва СаӀд ву, ва Ӏабдуррахьман ву, Ӏавфан кӀант». ТӀаккха Зайд кӀант СаӀид а, уьш ялсаманин охӀланах ву аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш дийна а болуш, шаьш латта букъ тӀехь а болуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьънаш баьхна царна, оцу юкъа вогӀуш ву кхо сахьаби. Уьш кхин дуккха а сахьабашна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьънаш баьхна, масалан, Хьасан, Хьусайн цуьнан йоӀ кӀант, Ӏели ши кӀант. И шиъ вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин охӀланах долуш долу кегийчу наха тхьамда хир ву и шиъ аьлла. Ялсаманехь болчу кегийчу нехан тхьамда хир ву и шиъ аьлла. Уьш кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенах ялсамане гина шена боху вайн элчано. Ша иштта ялсаманен чохь а волуш, иштта оцу чохь Абу ТӀалхьати хӀусамнана ера шена иза ялсаманен чохь аьлла, оцу Абу ТӀалхьати хӀусамнана хьахийна вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ялсаманин охӀланах хилар. Цул тӀаьхьа жима хан яьллачу хенахь шена хьалха цхьа мачийн гӀовгӀанийн кога татанаш хезира шена, дӀахьажавелла ша, Билал вара цу чохь аьлла, Билалина кхаъ баьккхина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элчано шена ялсаманца кхаьънаш баьхна дуккха сахьабаш бу, уьш боцурш а. ТӀаккха элча чӀогӀа шен сахьабаша царна хазахетар дар дукха дезаш хилла царна. АллахӀ Дала сахьабашна тӀаьхьадазар лойла вайна. Уьш безар лойла вайна. Цул тӀаьхьа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн церан замангахь вай ма хаъара лайш хилла, гӀарбаш хилла. ТӀаккха хӀара ислам дин деанчул тӀаьхьа, хӀо исламо и лайш, уьш освободить бар ду-кх цунах, уьш маьрша битар. Царна ахча дӀалой маьрша витийла, ахьа иза хьоьгара цхьа гӀалат даьллачу хенахь, маьрша вита, хьалха лай хьалха вита, я и де, важа де дагавийча иштта хьалха вита бохуш, дуккха ахкамаш хӀиттош, и лай хьалха витар дуккха дозаллаш билгал дохуш, и лай хьалха витар, оцунна тӀехь сутур а веш, хӀо ислам дин ву, хӀара деъчхьанне дуьйна кӀезиг дала доладелла, кӀезиг дала доладелла, хӀо исламо дӀадолийна ду, дуьнен чу рабство дӀаяьккхина. Вай хӀо дино дӀадолийна ду иза. Ткъа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу замангахь, вайн элча волчу асхьабаш болчу замангахь, догӀу шен бер царна цхьана йоьдуш зуда хилчий а, тухуй разбойникаш тӀекхетий, схьа а лоций, и нах буьга а буьгий, цхьа хӀун яздина, Ӏукказ базаре, хӀун яздина, базар буьга а буьгий, хӀокху лай ву шен вукхуш бохуш, бухкуш хилла. ТӀаккха дукха зулам хилла, низам ца хилла оцу замангахь. ТӀаккха и лайш чӀогӀа хьийзош хилла, тӀаккха акхарой санна, хьайбанаш санна лелош хилла, цхьана тиша меттехь латтош, цхьана бедан чохь бежанаш санна буьтуш, говраш санна буьтуш, массо а гӀуллакх деш, ша юург-мерг гӀийла. Ткъа ислам деанчул тӀаьхьа вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу лайшна, оцу гӀарбашна сий дан, церан лерам бар, цаьрца къинхетаме хилар, царна ницкъ ца кхочуш хила болуш болу боху царна тӀе ца биллар, царна гӀо дар, цара царна охьахиъна яа хӀума яар, уьш боьха ца хетар, уьш атта ца хетар, церан гӀуллакхе хьажар, цаьрца къинхетаме хилар, и шен маттехула а, шен дегӀаца а вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха масал гайтира. И масал цо гайтарца асхьабаш, и масал хьаэцна, цул тӀаьхьа бохуш болчу асхьабашкара хьаоьцуш, ТӀаьхьара масийтта бӀе шо даьллачу хенахь дӀадаьлла иза. Оццул беркате хилла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цунах лаьцна дуьйцур ду вай, тахана вай замангахь оцу юкъа догӀур ду, хьан кертахь гӀуллакх деш, ахь иштта товр баттахь хьайн сонлуш, хьан кертахь гӀуллакх деш беш лелош хуьлийла хьан иза, я кхидерг деш хӀуъ лелош хуьлийла, хьан чохь гӀуллакх деш зуда хуьлийла иза, я хьан водитель хуьлийла, масане хуьлу иза. Хьан кертахь хьан гӀуллакх деш хила волуш хуьлу хьан белхало. Иштта оцу юкъа вогӀур ву, хьан керта ахь меха валийна бохбойтуш хила волуш волу стаг а. Хьо цхьа вай дийцина долчу къамел юкъа догӀур ду иза. ХӀунда аьлча керта, тӀаккха бохбан веана хила волуш волу стаг а, иза атта хеташ нах вайн юкъахь нисло, и чегӀош, и атта хеташ, цунна дош ца хеташ, цунна хьажа йогӀуш, и чу ван ца лаьаш, и цо цхьаьна арахь миччахьа цхьаьна яа меа лаьаш, кхидерг уьш цхьа ледарлонаш ю вайгахь. Кертахь гӀуллакх деш волчун хӀуъу юьйцуш, тӀаккха Дала нисдойла вай нийсонаш. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта бош болчу нахаца хаза долуш долу масал гайтина вайна, бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала хьаста ма варра: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала даккхий гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла волу элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале вацара, Ӏедамерза а, къинхетаме а. Вайн элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гӀуллакх деш хила волуш волчунна, цуьнца и муха вара хьуна аьлча, шен доьзалех дог лозуш хила волуш волу да санна, шен гӀуллакх деш хила волуш волу шен лайца иштта хилла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Я шен вешех дог лозуш хила волуш волу ваша санна хилла иза. Цо ца къаставора хьуна, шен йолу дуьхьал бохбеш хила волуш волниг, я шен Делан дуьхьа гӀуллакх деш хила волуш волниг, я лай царна юкъахь къастам ца бора цо, цхьатерра церан лерам бора цо, цаьрца къинхетаме вара иза, цаьрца дика а вара иза. Масала, оцунах лаьцна доккха масал ду вайна. Хьарисат кӀант Зайд. Шен ден ненел а, шен къомел а дукха везна-кх вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Зайдана, ша Делан элча волчохь лай санна, лай волуш. Масалан, цуьнан нана СаӀлабат, йоӀ СаӀди олуш хила йолуш нана хилла цуьнан. Иза шен нах болчу кхечу къоман, кхечу тайпана марехь хилла иза, шен къам долчу, хӀара шен кӀант, хӀара Зайд а эцна, хӀара жима хилла, хӀара а эцна, шен нах болчу хьошалгӀа йоьдучу хенахь, зиярате цӀа йоьду зуда. ЦӀа йоьдучу хенахь, эццахь цхьа зуламхой тӀе а лаьттина, эццахь болуш болу нах а цара хьалаэцна, дӀабигна. Уьш дӀабигчу хенахь, хӀара жима кӀант хилла, уьш Ӏуказ олуш цхьа базарца цхьа нах вовшахкхеташ, массо а юхку, оьцу, тӀаккха шайн байташ олуш верг, массо а берг гуллуш, шарахь цкъа гуллуш цхьа меттиг хилла церан. Эциге хьа а валийна, хӀокхуьнан нана цхьана агӀор йоьхкина, хӀара Зайд цхьана агӀор йоьхкина. Юха Маккахь волуш волча Хьизам кӀант Хьаким бохуш хилла волчо а эцна хӀара Зайд, жима кӀант хилара. Юха шен ден йишина Хадижатина воьхкина цо иза 400 дирхӀамах. Хадижа, мила ю? Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ю иза, Дела реза хуьлда цунна, хӀокху умматехь уггар хьалха ийман диллинарг. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха бакъвинарг ю иза. Юха цул тӀаьхьа вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижат ялийначул тӀаьхьа, чӀогӀа дика кӀант, цхьа дика ладугӀуш, цхьа оьзда волуш, цхьа чӀогӀа дика кӀант хилла иза. ТӀаккха вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан совгӀатана, цуьнан хьайоӀург хьая, цуьнан ламаз деза масала, кхин тӀе да, кхин дерг да, юрт тӀе я, цуьнан накъосталлина, цо ша эцна хилла волуш волу хӀара жима кӀант вайн элчанна дӀавелла цо. Иштта дӀавала йиш хилла лай, аса хьуна совгӀатана вахар волий. Хадижатца шен кӀант волуш санна лелийна а ву иза, шен кӀант санна Хадижат ша чӀогӀа къинхетаме йолуш, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хила хьакъ йолуш хилла иза. Шен наха ат-ТӀахӀира аьлла, шена цӀе тиллина а йолуш, ша цӀенниг ю иза, оьзда зуда ю иза аьлла, оьзданиг яц хьанехе йоӀ бохуша, иза шен цӀе яхана оьзда зуда хилла ю иза. ТӀаккха цо иштта дукха везаш, лелош хилла иза. Юха вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа элчанна царна висина иза, элча воьдучу ге воьдуш, даимана цунна тӀе хӀоьттина цуьнан гӀуллакх деш, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант санна лелош хилла иза. Оцу Маккахь болуш болу бахархойша и Зайдах лай олуш ца хилла, Мухьаммадан кӀант Зайд олуш хилла-кх, оццул цо чӀогӀа и дика лелош, лай воллуш. Иштта дойуш хилла иза. Мухьаммадан кӀант тӀаккха Зайд ву. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, оцу Зайди къомах хилла болуш болу цхьа нах хьаьж дехка баьхкина. И ширке эггахь, уьш куфралле эггахь делахь а, оцу хьаьж дехка богӀу, оцу хьаьжцӀарна гонахьа, и тӀаваф деш, и долу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, оцун динах охьабогӀуш хилла болуш ву хьарбой, и хьаьжцӀа лерам барий, и хьаьжцӀа дукха дезар, цуьнан тӀаваф дар дӀадаьлла ца хилла церан. ТӀаккха уьш шайн ницкъ кхаьчча-кхаьчча, метта баьлла-баьллачу хьаьж дехка богӀуш хилла уьш. ТӀаккха баьхкинчу хенахь, церан къомах волуш волу цхьанна хӀара Зайд вевзина-кх. О, шайн цхьаьна баьхкина болуш болу. Вайн хӀара-м хӀокхахь ма ву аьлла, юха цул тӀаьхьа цара дӀа а бахана, церан дега, ден вежаршка шен корта нах болуш, шен ден вежарий болуш, шен аьтто болуш нехан хилла и кӀант. И Зайд. Цара аьлла, иза шун кӀант Маккахь вайра шайна аьлла. Лай волуш вайра шайна иза. Хьаьнгахь ву иза? Иштта Ӏабдул-МутӀалиб доьзалшкахь ву иза аьлла. Мухьаммад бохуш хилла волуш волчуьнгахь ву иза. Церан къоман юккъехь лай ву аьлла а вац иза, оцу Мухьаммадан кӀант ву аьлла вевзаш волуш, иштта хьолехь ву иза, дикачу хьолехь ма ву иза, делахь цигахь ву иза аьлла. Цул тӀаьхьа цуьнан да, цуьнан ден вежарий сихонца цара Макка дӀабахана, дӀа а бахана вайн элчанна тӀе а кхаьчна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара аьлла цуьнга: «Ай Мухьаммад, – аьлла, – ахь боккхачуьнца даьхни дӀалур дара шаьш хьуна. Ахь боккхачуьнца даьхни дӀалур дара шаьш хьуна. ХӀара лай вацара, лай тӀаьхьенах вацара, хӀара лачкъа а вина, воьхкина вара, хӀара шайна хьалахьара, хьан воккхахьара», – аьлла. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва хӀунда вукхуш вара?» – аьлла. ХӀунда вукхуш вара? Ша лай санна лелош ма вацара. Цул тӀаьхьа ша кхиниг ала шуьга аьлла. Нагахь санна, хьуна шуьца царна дӀаваха лаьий, ша хӀара дӀавахийтур ву шуна. Нагахь санна, хӀара шен царна виса лаьий, хӀара шен царна хьадуьйтур ву ша аьлла, оцу реза дуй ша, реза ду шаьш аьлла, и кӀант хьавалийна, Зайд хьавалийна, вайн элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш бойзу хьуна аьлла. Вукхо аьлла, хӀара сан да а ву, хӀара сан ден ваша ву бохуш, шен нах бийцина цо. Бийцинчу хенахь Зайд, хӀинца хьайна лаахь, цаьрца царна дӀагӀо, хьайна лаахь, соьца царна виса аьлла. ТӀаккха оцу Зайдас аьлла-кх, шена Дела, Мухьаммад эцна элчанах доссаделла хан ю иза, шена хьоьца царна виса лаьа. Шена хьоьца царна виса лаьа аьлла, ткъа вукхара аьлла: «Вай, ахьа лай хилар хоржу ахь, хьо маьрша висарелла, хьайн къам хоржу ахь, къам дитина кхинаш хоржу ахь, хьайн нах Ӏадбитина», аьлча вукхара, вайн тӀаккха Зайдас аьлла: «ХӀан-хӀа, оцу дагахь шен гина хила болуш болу дика белхаш, хӀокхунах дӀакъаьстар ма вац ша, хӀокхунна царна виса ма лаьа шена», аьлла. ТӀаккха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мах тоьхна кхайн нах аьлла, нах болчу арахь хилла уьш, ладогӀалаш аьлла. ХӀинцачул тӀаьхьа хӀара Зайд шен кӀант ву шуна аьлла, дӀакхайкхина цо. ТӀаккха вуьйш, хьан хӀокхунна тӀаккха хьала ван, лай вац хӀинца, цӀа ван лаьа сан аьлча, хьатуьйту вайша аьлла, балхана, паргӀат а белла, Делан элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Зайд Ӏадвитина, цуьнан нах дӀабахана-кх. Иштта Мухьаммадан кӀант Зайд аьлла вевзаш хилла иза, АллахӀ Дала хӀара аяташ дисдаллалц, хӀара аят доссадаллалц: «УдӀухум лиабаихим», шайн дайшка ваккхалаш доьзалш аьлла. ХӀара аят элчанал а доьссина, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аяташ тӀедиссочу хенахь, хӀара дуьххьара мегаш хилла иза усыновить вар, сан кӀант ву аьлла, я хьанехь кӀант ву аьлла, шен воккхачу дега вилла мегаш хилла. Амма хӀара аят доссарца бусалба дино усыновление бохуш хила долуш долу хӀума, иза дӀадаьхкина, усыновление хьарам ду. Дола дан мегар дуй вешин доьзалхочун? Дола дан мегар ду. Шайн кертахь а вуьтуш, дола а деш, шайгахь вита мегар ду, делахь а шайн вешин кӀант вуй хууш, эцна шен ша деваша волчохь вуй хууш. Открытый хила дезаш ду иза ма, тӀаккха вуьллучу хенахь хьаьнга вилла веза, йоӀ хуьлийла, кӀант хуьлийла иза. Шен волчу дега вилла а вуьллуш, иштта хилчи, дола дан кертахь кхин доьзалхо ца хилча, вешин кӀант керта валийна иштта. ТӀаккха вешин деваша, деваша зуда дола деш кертахь вита мегар ду, но тӀаккха кӀант ву бохуш мегар дац, эттехьа вай само ян еза. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садо. Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш хила болуш болу, долахь хила болуш болу лайш, оцу заманахь хила болуш болу, цаьрца тӀеда-мерза волуш, царна цхьамма тухуш гича тӀе а воьдий, дов деш, хӀунда детта, хӀунда хьийзаво, хьо санна адам дацара бохуш, тӀаккха и эланаш нах тӀе а воьдуш, дов деш хилла цо. Шаьш дукха безий хууш, оцу заманахь болуш болу лайшна вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха везаш хилла царна. ХӀунда аьлча шаьш адамаш хеташ долу дела санна. Шаьш дукха деза дела, шайн дов деш хилчи, шайн тухуш хилчи, я мохь тӀебеллина, букъ тӀееллина, беза мохь бохьуш гичи, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дов деш хилла и волчунна, хӀунда хьийза ву ахьа хӀара, Делах эхь ца хета хьуна олий. Цундела оцу лайшна, оцу заманахь оцу Макка болуш болу лайш чӀогӀа дукха везаш хилла вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн Элча вацара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, лай царна волавелла цхьаьна ваха, тӀаккха иттахьа цхьа а куралла йолуш вацара хьуна иза. Я лай шена тӀееанчу хенахь, цуьнан гӀуллакхе хьаьжжа миччахьа дӀа а вахана, цуьнан гӀуллакх чекхдаьккхина ван, оцунах цхьа а къехкаш вацара вайн Элча. Оцу заманахь адам моццул кура хилла хьуна аьлчи, лай шена уллехь вита эхь хеташ хилла царна. Лай шена уллехь вита, цуьнца цара вахар, цуьнан гӀуллакхе хьажар ма иза, хьан егги, хьан чӀогӀа эхь долуш, хьан сий довш, шен меттиг йов моьттуш, иштта, тӀаккха шайн кхетам хилла-кх церан. ТӀаккха цуьнца царна оцу лайца охьа яа меара ма иза хьекъа ма де. ЧӀогӀа эхь хилла церан. А вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лай шена тӀевеанчу хенахь, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, цуьнца царна дӀа а воьдий, цуьнан гӀуллакх чекхдоккхий, цӀа вогӀуш хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай шен царна охьа а хилла, цуьнца царна яа юуш хилла, цуьнца воьлуш хилла, ша санна адам хеташ хилла вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу адаманна АллахӀ Дала вайн нийса некъ харжа ваийтина ма вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Адаманна адам атта хета ца магар, атта хета мегаш ца хилар билгалдоккхуш вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лай иштта лелийна хилчи, лай царна иштта хила везаш хилчи, ша санна волуш волчу бусулба шен вешин царна муха хила везара хеташ. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах дезар лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах дашар лойла вайна. Вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар вай дийца а долуш, ла а доьгӀуш, вай хийца а ца луш, вай хьелаш а ца хуьйцуш, вай дӀагӀахь, вай Далла хьалха юьхьӀаьржа хир ду шуна. Элчанна хьалха юьхьӀаьржа хир ду шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ладугӀучара хиларшна, нийсаниг хьаоьцучара хиларшна сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла.